Jesuga kanirishini chilgap kopyongan haguna. Chuya echago kenen gat, Jesuga kanirishini. Chunal hansangol boshigo nal chini kanirishini. Chunal hansangol boshigo nal chini kanirishini. Muy buenos días, hermanos. Sí. Hoy nos permite, ¿no?, Dios un día hermoso para poder escuchar su palabra, para poder realmente conectarnos nuevamente con Él, ¿no? Él cuánto quiere darnos acerca de sus palabras, para que así podamos tener esa paz, ¿no? Esa libertad, ¿no?, de escuchar su palabra. Esa palabra que nos da la paz, la felicidad y el amor. Siempre estemos escuchando atentos, ¿no? Pidamos hacia el Señor para que Él pueda abrir nuestros oídos y escuchar solamente su voz. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 20 del himnario antiguo. Himno número 20, Cuán grande es Él. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió, por mí murió. Mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Realmente su compasión, su amor es tan grande, ¿no?, hacia nosotros. Tanto así que nos ha dado a su Hijo unigénito para poder creer en Él, ¿no? Para que Él presente la obra perfecta. Así, con su sangre nos ha limpiado de toda mancha, ¿no?, de todo pecado. Y Él se llevó nuestras enfermedades. Solo por la sangre de Jesucristo, ¿no?, podemos decir: somos hijos de Dios. Podemos y tenemos parte, ¿no?, en el reino celestial. Solo por Jesucristo. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 500. Himno 500, En presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro, ¿qué será? Cuando al fin en pleno gozo mi alma le hablará. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo, hoy lo puedo aquí mirar. Mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá con Cristo cuando no haya más dolor. Cuando cesen las plegarias y ya estemos en su amor. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cara a cara, cuán glorioso ha de ser así vivir. Ver el rostro de quien hizo nuestras almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Así, ¿no? Un hijo directamente a un padre le pide: "Papá, quiero dulce, quiero subir, ¿qué es esto?". Mirándole al rostro le dice, ¿no? Así también cara a cara podemos ahora dirigirnos hacia Dios mismo, ¿no? Mediante la sangre de Jesucristo. Padre, necesito, ¿no? Tal vez tengo una deuda, una enfermedad, una situación. Padre, usted solucione, por favor, mi problema. Nosotros realmente, o yo no puedo, ¿no? Usted, por favor, avance. Así también Él soluciona cada situación o cada dificultad. Aunque estemos, ¿no?, en el ojo de la tormenta, o así haya cualquier dificultad, Él logra vencer cualquier dificultad, ¿no? Siempre busquemos a Dios, ¿no? Siempre estemos conectados con Él para que Él pueda actuar. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 222. Himno 222, Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta. Maravilla, aurora que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Cuán maravilloso es, ¿no? Su nombre, sus palabras, las palabras que realmente nos sacan de la situación. Sí, la anterior semana, ¿no? Teníamos el campamento de casados. Estábamos allí compartiendo con los hermanos, ¿no? Realmente Dios nos permitió a algunos esa gracia, ¿no? Y poder escuchar la palabra en un lugar tan hermoso, tan grande, ¿no? Era una hectárea totalmente para nosotros, ¿no? Sí. ¿Quiénes fueron al campamento de casados? Sí, amén, ¿no? ¿Y los demás? Pronto tendremos nuevas actividades, ¿no? En el mismo lugar. Así podemos disfrutar, despojarnos de nuestro ser y avanzar, ¿no? escuchar la corriente del río, estar con el calor, con la naturaleza misma. Es muy hermoso, ¿no? Dios nos ha permitido ese lugar. Pronto, ¿no? Se llevarán nuevos eventos allí. Es siempre un desafío el dejar las cosas, pero si Dios permite, si Dios llama, heme aquí, ¿no? Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 144. Himno 144. Gozo la santa palabra leer. Gozo la santa palabra leer, cosas preciosas allí puedo ver, y sobre todo que el gran Redentor es de los niños el tierno pastor. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Me ama Jesús, pues su vida entregó por mi salud y de niños habló. Dejad los niños que vengan a mí, para salvarlos mi sangre vertí. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Si alguien pregunta que cómo lo sé, busca a Jesús, pecador, le diré. Por su palabra que tienes aquí, aprende y siente que te ama a ti. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Sí, gracias, hasta aquí. Muy buenos días, hermanos, hermanas. ¿Cómo están? Hoy, por la gracia de Dios, vamos a tener servicio dominical y Santa Cena. Amén. Entonces, todos los hermanos, por favor, que están en la parte de atrás, aquí hay espacio disponible. Podemos acomodarnos, sí, de manera ordenada, especialmente, hermanos. Amén. Aquí hay tres espacios libres, ¿cierto? Podemos tal vez tratar de recorrer, igual de la misma manera que hay un espacio, tratar de llenar los espacios del centro más que todo y las partes del costado para que los hermanos que van llegando se vayan acomodando igual de manera ordenada. ¿Sí? Esta mañana, hermanos, voy a invitar al diácono Jorge Parrado, quien va a orar por el culto de dominical. Adelante, diácono. Corazón, Señor, para poder avanzar, para poderle agradecer. Muchas gracias, Señor. Esta mañana así encomendamos este culto para que realmente nos vayamos gozosos de la palabra y sin ningún sufrimiento. Agradecidos así, oramos todo esto en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Entre los hermanos, esta mañana, ¿quién desea compartir su testimonio? No sé si algún hermano casado. Adelante, hermana. Buenos días, hermanos. Yo quiero dar gracias a Dios, ¿no? Todo este tiempo como Dios está trabajando en mi corazón. Realmente, por la gracia de Dios, pude participar también en el campamento de casadas. Y realmente fue muy hermoso, ¿no? Este tiempo, pasar allá, unir nuestros corazones, compartir más que todo con otras hermanas, participar también en los juegos. Yo en ese tiempo pensaba, ¿no? Participar junto con mi hijo. Y él no quiso, ¿no? Ya hace bastante tiempo también su corazón estaba un poquito como despejado de la iglesia. Yo hablaba, recibía también, ¿no? Palabra a través de los evangelistas: "Deje, ore a Dios, Él va a estar acá". Entonces, Yo solamente encomendaba a Dios. De primero quiero leer un pasaje, Segunda de Tesalonicenses, capítulo 3, versículo 3. Dice: "Pero fiel es el Señor, que os afirma y guardará del mal". Realmente esta palabra había recibido ya hace un buen tiempo atrás, ¿no? Leyendo la Biblia. Y no sabía en ese entonces para qué, por qué Dios me estaba anticipando así, ¿no? Dice: "Pero fiel es Él". Yo era infiel, ¿no? Yo al ver el corazón de mi hijo, también mi corazón se quebrantaba. Muchas cosas yo no quiero que haga, ¿no?, mi hijo, pero él recibe, ¿no?, las cosas, porque su papá no es salvo. Entonces, él como trata de desequilibrar, ¿no?, lo que yo le formo a mi hijo, digamos, inculco las cosas dentro de mi hogar, porque él y yo nomás somos, compartimos mi hogar. Entonces, siempre le anda fomentando, le anda como dándole cosas que no debe tener a tiempo. Así como la última vez que le dio fue la moto, ¿no? Él tiene 15 años y con una moto. Realmente mi corazón se quebrantaba y yo solo podía recibir la guía de los siervos. Hasta dónde avanza. Creo que lo tuvo por unos 3 meses, pero se ha aficionado con eso y ha descuidado sus estudios. Y su papá le quitó. Yo en parte me alegré, pero no pensé en su espíritu de él, que le estaba apartando de la iglesia. A través de eso, mi hijo cayó en una enfermedad, ¿no? Ahora está más de una semana internado. Ahí es mi nuevo hogar, ¿no? Estoy todos los días, duermo ahí. Pero hace 3 días él ya está mejor, come de todo, se siente bien. Está, él dice: "Estoy bien, muy bien". Expresa así a los médicos, pero los resultados salen otro, ¿no? De que está totalmente, no es nada adecuado, ¿no? Todo tiene elevado, la bilirrubina, ay, no sé qué, de todo, todo está, según los médicos. Pero según él está bien. Yo por esa parte puedo dar gracias a Dios de que Dios me está dando la oportunidad de acercarme también a Él. Como dice el libro de Jeremías 33:3, dice, ¿no? "Clama a mí, yo te responderé y te mostraré cosas ocultas y grandes que tú no conoces". Y yo, la verdad, no conozco la ciencia. Solo él ahora sangra, tiene fiebre, tiene dolor de cabeza aguda. Antes de ayer le valoró neurólogo, está con unos medicamentos fuertes. Ese es el dolor que ahora tiene, ¿no? El hígado le han salvado. Yo cuando le llevaron en ambulancia, yo me asusté. ¿Cómo me he descuidado así? Llegando el domingo, yo ya la había visto mal. El lunes en la mañana me lo trasladaron en la ambulancia porque él no resistía, ya estaba queriendo convulsionar. Así no, mi corazón como mamá me quebranto, pero dice, ninguna reprensión al momento es agradable, dice, no. Ese momento estoy pasando, pero sé que vendrá frutos apacibles, ¿no? Después. Yo me apoyo así en esta palabra, teniendo a la iglesia, ¿no? Puedo participar y puedo tener también ánimo de seguir adelante solo por su palabra. Esto quería compartir, hermanos. Gracias. Sí, muchas gracias. Entre los hermanos, ¿alguien más desea compartir su testimonio? Antes de pasar al tiempo de las presentaciones. Adelante. Sí, buenos días, hermanos. Al principio, para salir a testificar, me llegaba un pensamiento, ¿no? ¿Qué vas a hablar? No, ¿qué vas a hablar así? Yo quiero leer un versículo en Hebreos capítulo 4, el versículo 9. Vea, lector, dice: "Por tanto, queda un reposo para el pueblo de Israel, para el pueblo de Dios, perdón". Y un día en la hora piadosa donde el evangelista Alejandro King, ¿no?, hijo del pastor Gabriel, compartía este versículo. Decía, ¿no? "Por tanto, queda un reposo para el pueblo de Dios". Y yo justamente ese día, como tenía mucho pensamiento, totalmente como quería dejar, quería como buscar solución por mí mismo, así, ¿no?, a todos mis problemas. Una parte como no me sentía como bien dentro de la iglesia. Cuando iba a auspicio, ¿no?, a recoger verdura, todo eso, y miraba, ¿no?, cómo en verdad Dios daba muchas cosas. Entonces, mediante el auspicio yo también pensaba: "Ah, Dios por la iglesia da muchas cosas así". Pero yo viviendo afuera, saliendo de la iglesia, no congregando a la iglesia, no, Carmelo no es nadie así. Pero por la iglesia su vida tiene mucho valor, por la iglesia, por los siervos. Entonces, había días por la mañana que no tenía como ese corazón de recibir el desayuno. Yo me autoayunaba, ¿no? Porque no tenía, yo decía: "¿Por qué yo? ¿O con qué corazón yo tengo que recibir el desayuno que preparan las hermanas, el alimento que ellos me dan? ¿Por qué yo tengo que recibir todo eso así?". Como no había como agradecimiento en mi vida, así. Por eso un día entré, un miércoles, ¿no?, donde el pastor así, y le testifiqué, ¿no?, cómo estaba mi vida dentro de la iglesia. Yo muchas veces tengo miedo al tener comunión con pastor. Lo único y lo que espero nada más es exhortación, que pastor me grite, pastor me bote. Eso nuevamente no quiero escuchar yo así. Por eso intento escapar del pastor, intento esquivarlo, lo veo, quiero acercarme, pero ese momento me llega: "No, te va a exhortar, te va a botar de la iglesia", así. Pero ese día ya, miércoles, ya no podía más. Mi corazón estaba ya lleno, lleno, bien cargado estaba. Entonces, entrando, le decía, ¿no? "¿Qué tengo que hacer para que mi corazón ya no siga viviendo cargadamente así?". Lo único que me dijo fue: "Ora a Dios, espera en Dios, Dios ayudará". Por medio de la situación también Dios te hace buscar nuevamente la guía. Porque sin guía no puedes vivir más. Mueres espiritualmente. Y sentía, mi espíritu está muerto, así. No tengo sentido por qué vivo en la iglesia, así. Me llegaba mucho pensamiento. Pero cuando escuchaba esta palabra, ¿no? "Por tanto, queda un reposo para el pueblo de Dios". Me daba esperanza, ¿no? Ah, hay un reposo. ¿Cuál es ese reposo? La palabra, la iglesia, los siervos. Ellos son los que pueden guiar tu vida, los que pueden direccionar nuevamente, volverte al camino que vivías antes, perdón, volver al camino de Dios, así. Entonces, También por medio de la situación ahora, ¿no?, que pasa mi familia. Mi tía, ¿no? Ella tiene 45 años. Ella le detectaron, ¿no?, cáncer de mamas. Ella no tiene hijo, no tiene, ¿no? Solamente tiene a mi abuela, ¿no? Ella tiene una enfermedad, síndrome, ¿no? Entonces, yo cuando escuchaba esa noticia de mi tía, yo decía, ¿no? ¿Qué día o qué momento Dios puede hacer que ella escuche el evangelio así? Para que ella pueda recibir la salvación y pueda tener la certeza dónde va a ir el día que ella fallezca o por medio de esta enfermedad, ella también pueda buscar a Dios. Me sentía como una persona que dentro de la iglesia necesita más a Dios y necesita un abrazo así. Porque muchas veces nos contamos, entre varones nos compartimos, pero en mi vida yo necesito como un abrazo así. El cariño de mis padres está en Santa Cruz, así. El cariño de mi madre está en Santa Cruz. Tengo el cariño de los pastores, tengo el amor de los pastores, pero mi vida muchas veces es como solamente vive. Siente que no vive conforme al corazón de Dios. Por eso cuando escuchaba esta palabra decía, no, hay un reposo. Pero ese reposo yo no podía encontrar. Pero cuando escuché, ese reposo es la iglesia, los pastores, la guía. Ahí tú encontrarás ese reposo para no vivir conforme a ti mismo o ya no vivir para ti mismo. Por eso tenía mucho agradecimiento a Dios, porque en verdad, por medio de la situación ahora yo puedo tener más agradecimiento. Si no hay situación en mi vida, yo no puedo buscar a Dios. Supuestamente vivo bien, estoy caminando bien, pero Dios me muestra todo lo contrario, ¿no? Dios me dice: "Ah, tú no vives bien. Ah, tú tienes que vivir conforme a la iglesia". Entonces yo pido, ¿no, hermanos, que puedan orar, ¿no? Para mi corazón y también, ¿no?, por mi familia. Ese tiempo, por medio de la situación, también ellos están buscando a Dios para poder encontrar, mi tía más que todo, ¿no?, el reposo por medio de su enfermedad. Muchas gracias, hermano. Eso quería testificar. Sí, muchas gracias. Vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. El grupo Canto de Esperanza va a cantar dos alabanzas, En el Monte Calvario y Clama a mí, ¿sí? Y también voy a pedir a los hermanos que están presentes que por favor puedan ir apagando sus celulares. Esto para no causar interrupción durante la prédica o también evitar movernos, ¿sí?, durante la prédica, que es muy importante. Amén, hermanos. Hoy Dios, a través de su siervo, va a hablar a nuestro corazón, ¿sí? Tal vez en el corazón hay dificultad, situación, pero a través de la palabra Dios va a dar la esperanza, ¿sí? Entonces les invitamos a los hermanos, ¿sí?, a abrir su corazón junto a su Biblia y juntos a escuchar la palabra. También a los hermanos que están conectados en Radio Jerusalén Bolivia, les invitamos, ¿no?, a abrir su corazón. Y los hermanos que están en las redes sociales, también les invitamos a que vengan aquí a la iglesia juntos, escuchemos la palabra y tengamos la comunión. Al finalizar del culto, igual, les invitamos, ¿sí?, a participar de las reuniones grupales. Amén, hermanos. Tenemos reunión de casados, casadas, tercera edad, adolescentes y los jóvenes, ¿sí? Entonces, todos los hermanos pueden quedarse y participar y expresar también cómo está, ¿no?, cómo está escuchando la palabra. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Así. En el monte Calvario se vio una cruz, emblema de afrenta y dolor. Y yo quiero esa cruz donde murió mi Jesús por salvar al más vil pecador. Oh, yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Y algún día, en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Aunque el mundo desprecie la cruz de Jesús, para mí tiene suma atracción, pues en ella llevó el Cordero de Dios de mi alma la condenación. Oh, yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Y algún día, en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Y algún día, en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará, me dará. Muy buenos días, hermanos. ¿Están contentos? Sí. El grupo también está muy gozoso, ¿no? Y es un honor para el grupo poder alabar el santo nombre de nuestro Señor. Sí. Algunos quizás pasaron dificultad en salud, pero tenemos un Dios que es poderoso, que no hay nada que no pueda ser posible para nuestro Dios. Por eso todos los que están cansados, que están cargados con situaciones quizás de salud, Roguemos a Dios. Él sí o sí va a escuchar. Por eso, tengan esperanza, tengan esperanza en su corazón de que Dios va a responder a la oración. Amén. Clama a mí. Clama a mí, dice el Señor, clama a mí, dice el Señor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Clama a mí, dice el Señor, clama a mí, dice el Señor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Si te sientes enfermo y no tienes sanidad, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Si te sientes enfermo y no tienes sanidad, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. A ver, vamos a cantar todos. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Más fuerte. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Ahora sí. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, Sí, muchas gracias. ¿Les gustó, hermanos? Una vez más, vamos a dar fuertes aplausos, por favor. Y por la gracia de Dios, hemos escuchado la presentación del grupo Canto de Esperanza, ¿sí? Y de verdad, escuchando las canciones, podemos abrir nuestro corazón, ¿cierto? Entonces, ahora ya se viene, ¿no? La segunda presentación y después se viene la parte más importante, la prédica, ¿sí, hermanos? Así como hemos escuchado al grupo, también nuestro corazón, ¿sí? Que esté activo, escuchando y recibiendo el corazón, ¿sí? De lo que Dios quiere transmitirnos a cada uno de nosotros. Amén, hermanos. También voy a pedir a todos los hermanos presentes, ¿sí? Que todos los días domingos lleguen 10 de la mañana en punto para tener tiempo para alabar, testificar y también para escuchar la palabra. Amén, hermanos. Por favor, no lleguen, ¿sí? 11, 11:30 o hasta 12, ¿sí? Mejor vengan más antes, mejor una hora antes aquí, ¿sí? Juntos podemos preparar, leer la Biblia y ya después ser partes del culto. Amén, hermanos. También los días miércoles, ¿a qué hora tienen que llegar, hermanos? 7:30 de la noche, ¿sí? Así. Bueno, ahora voy a invitar al coro Nueva Alegría. Ellos nos van a cantar dos alabanzas del himno número 349, Cuando estés triste, mira a Cristo. Y el himno número 114, No hay amigo como Cristo. Por favor, vamos a recibir con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Saludos. Yo sé bien que Jesús murió para darnos la redención. Sigo la guía del Señor, confiado en el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Después de recibir perdón, me guía su Espíritu. Un nuevo gozo me cubrió, gracias al Santo Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Todo temor se ha ido ya, gozo en la paz del Salvador. Al reino de mi Padre Dios puedo ir por el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna. es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Loaré al Rey de gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Sí, muchas gracias al grupo canto, al grupo, al coro Nueva Alegría, perdón. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra. Amén, hermanos. Te vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Aski alwatakipan jilanaka. Aka alwatanxa, jiwasanakaxa libro qillqata, Romanos qillqata uñjatt'apxañäni. Romanos capítulo 8, versículo 1, ukhat qallt'apxañäni. ¿Jikxataptati? Romanos capítulo 8, verso 1, ukhat qallt'añäni. Jichhasti janiwa kuna juchanchäwisa utjkiti Cristo Jesusankirinakatakixa. Khitinakatix jan jakapki janchina munañaparjama, jan ukasti ajayuna apnaqata jakapki ukanakatakixa. Ajayun jakañanxa, Cristo Jesús tuqiwa nayarux juchan munañaparjama sarnaqañatxa qhispiyitu. Ukhamaraki jiwañatsa Diosaxa phuqhawayxiwa, kuntixa Moisesana leypax jan lurkäna, jan ch'amanïtapata, jiwasanakana wali juchararatas layku. Diosasti jupan mä sapa wawaparuwa khithani. Jiwasanjama janchina cuerponi uka kipka jucharusa purirjamaraki, jupasti jucha layku jiwañatakiwa juti, ukatsti jupaxa jucharuxa juchanchawayiwa, janchinakasanwa atipjawayi, janchinkasanwa atipjawayi. Taqi akanakasti lurawayiwa, jiwasanakana kuntix leyix siski ukanaka lurañasataki. Jiwasanakasti janiwa janchina munañaparjamaxa jaktanti, jan ukasti ajayun chikt'atawa jakasktanxa. Khitinakatix janchina munañaparjam jakasipki ukanakaxa, akapachan jakañatwa llakisipxi. Ukampis khitinakatixa ajayun jakapki ukanakaxa, ajay tuqina jakañatwa llakisipxaraki. Akapachankisa ukanakata llakisiñaxa jiwañaru apiriwa. Ukampisa ajayun jakañaxa llakisiñanxa wiñay jakañaru ukhamaraki sumankañaruwa api. Janchina jakañata llakisirinakaxa Diosan uñisiripäpxiwa. Ukatsti janiw Diosaruxa munapkiti, ni kamachi arunakaparusa jaysapkarakiti. Uka laykupï khitinakatixa akapachana janchina munañanakaparuki sirviña munasipki ukanakaxa, janiwa kunjamatsa Diosatakjamäkaspati. Ukampis jumanakaxa janiwa janchina munañanakaparu sirviñamäkiti. jakapktati, jan ukasti ajayuna sirviñatakiwa jakaptaxa. Diosan ajayupatixa jumanakankxas janchi. Ukkhaxa, khitinakatix jan Cristona ajayunïpki ukanakaxa janiw Cristonkkiti. Ukampis Cristotixa jumanakana janchixa janchix juchampi jiwayatäkchi ukaxa, ajayuxa jak'askiwa, Diosax juparu katuqapxatapa layku. Ukampisa Cristo Jesusaxa jaktawayki jiwatanaka taypita, uka ajayutix jumanakampïchixa, uka kipka Diosawa jiwata janchinakamaruxa jaktayawayxi, Dios ajayupaxa jumanakan jakki uka tuqi. Kunjamaksa aka semananakar jumanakax jakasipta? Nayan trabajoxaxa kunasa, arunaka qhanañchaña ukawa. A veces janiw narux wali parlañax gustkituti. Kunapachatix escuelankt ukhaxa, jutapxiw jilanakaxa, ukatxa, nayax utaxar mantawayxta ukatxa, amuk ch'usaki ukat, ukan nayaxa, ukan qamaraktxa. Ukat jilanakax a veces wal parlantapxix. Ukatxa, arunaka nayax qhanañcht'añatakxa, nayraqataxa ist'añaxawa. Ukat ist'asaxa, ukatxa, kunapachati ist'tanxa parlir uka jilaruxa, ukhaxa, uk ist'asaxa, nanakaxa, wal amuyt'xt nayaxa, ukatxa, yatxaraktwa kunjamas uka jilatax. Kunapachati jumanakaxa hospital visit'ar sarapta ukhaxa, ukatxa doctorarux sapta p'iqi usutu, cuerpo usutu, ukham saxay jumanaka saptaxa. Kawkhas ustam sarakixaya. Ukat doctorax uk ist'asaxa, ukatxa mä receta churistux jiwasan qullasiñataki. Janisay uka kipkäkixa, pero ukhamjama amuyax. Ukat jupanakax, jilanakax kunapachati nampix parlapki ukhaxa, akham jan walt'añakiw utji, kuna ukhamarakiw sasa parlapxi, ukat nayaxa, wali sum ist'ta, ukat ukham ist'asaxa, amuyt'xtwa, kunas jupax jan walt'añanki, kunjamas, kunjams jupax atipt'aspa ukanaks amuyt', ukhamaxaya. Ukham ist'asaxa, jilanakaxa, ukat Tatituxa, arunak jiwasarux uñist'ayxistu, jupanakar arunak tuqi parlxayt'añataki. Kunjamaksa aka semana jumanakax jakasiwapta, walikïsipkayätati. Ukat awisaxa wali suma muntan, ukat awisa akatjamata jutarak enemigoxa, apanirak uka yanqha supayaxa jan walinak. Pero jiwasaxa yattanwa, ukat, kuna jan walt'añanaka, kuna llakisiñanaka, uka jutatxa, uka juti ukaxa, yattanwa que wali sumanaka uka qhipat jutan ukanakxa. Kunanak jan walinak jutki ukaxa, jach'a bendicionanak apt'atapi jutixa. Ukat a veces yaqhipanakaxa, kuna problematixa, ukak munapxix jupanakaxa uñjaña. Pero janiw yaqhipax armt'asxapxiw kunti Diosax apanki uka bendicionanak ukxa. Jani ukat, a veces janipi narux jilanaka parlxaykituti. Ukat kunapachatix usutaxapxixa, cáncer katxapxixa, jall ukhakipi narux jawsanipxarakitux. Ukat janiw, ukat doctoranakax siwa, cáncer utji jani atipt'añjamäxit sapxipi. Ukax kun sañch munix. Ukatxa, ukat jumaxa suyt'xam jiwaruk sañ siskaspas ukhamaw doctoranakax. Ukatxa llakisiñakiwa jutxix. Jani, ukat janisay jupax jiwatäk usut jaqixa, pero jupax jiwatäkaspas ukhamaw llakintasxix. Ukatpï jiwasaxa isch'ukañasawa arunak tuqiw jiwasax chuymachat jikxatasiña. Janipï taqi kunas arunak tuqix solucionknat sapxi yaqhipax. Pero janiw ukaxa, ukatxa Diosats jayankaspas ukham yaqhipax amuyasiraki. Ukatxa vuelta, ukhakiw kutt'añ munapxarakix iglesiarus sarxasas. Ukat arunakxa ist'apxi, ukatxa Tatitun arunakapaxa mä qullañjamapi, qulljama, ukat ukamp qullt'atapi jupanak jikxatasxarakix. Waliki ukaxa, a veces que jawst'ani, janis jawsank ukhamakirakiw. Ukat kunats nar jawsanpachitu saraki nayax sista. Kunapachas problemanakapa utjpach jan walt'añanakaw sarak nayax. Ukat jan walt'añ utjki ukax kunapachas jawsaspax. Janixaya. Ukat akham yatisaxa, akham problemanak yatisaxa, ukatxa apaniwa bendicionanaka, janisa yaqhipanak uksi iyawsapkam uka arunakaruxa. Janiw apaniwa, Tatituxa apaniwa, kunapachatix jan walt'añ utji, usuña, t'aqhisiña, kunaymaninakaxa, jall ukhaxa, Tatitux jach'a bendicionanak apanix. Pero jaqix kamsisa, akakamaki jakxchi, ukhakamaki kunjamarak aka atipt'irist sapxarakipi. Ukat sapxarakiwa, yaqhipax amuyt'asirinakaxa, Diosaw nar churitu. Tatituxa narux wal bendeciwaytuxa, sasaw yaqhipax sapxaraki. Jumanakasa, ukhamarakiw k'uñjasax arsuptax, ¿no? Utjapunixaya jan walt'añaxa. Kunapachatix jan walt'añ problema utjki ukaxa. Kunats ukax jutpachaxa. Bendicionaw jumar churañ muntam ukataw jutixa. Janiw jumanaka iyawsañ munapktat janicha. May kutixa nax trabajiskayätwa, mä evento utjäna, ukan iglesian trabajiskayäta. Ukatxa wali, uka qhant'ir luzanakaxa, walipuni ukx armantasipkayäta. Ukatxa, nayax uka luzanakpi uskuntaskayätxa. Ukatxa, wali taqi chiqanpi, taqini trabajiña utjäna, pero janiw jaqi utjkänti, juk'akïnwa. Ukatxa, nax escalerax wali altupiniw apkatasta, ukat sapakipi apkatastxa, ukat arreglaskayät ukanak. Uka escalerat, may escaleraxa llust'tawayix, nayax, ukatxa, may llust'tawayix, ukat nayaxa, ukhamaki tuyxayät amuyataxatxa. Ukatxa, pamparu purta, ukatxa jani amtaskti, nayaxa diezmawayxatät. Ukatxa, compañeronak jalanisinxa jani walikit sasaw narux uñkxatapxitäna. Ukatxa nayax mawk'it, ukatxa qhipuruxa, jornalpachaw ikiñana, ikiñan nayax jaqusiskayät. Ukatxa nayaxa, ukan, yaqhipaxa, wal mun samart'añ, ¿no? Ukat ya, ay, Dios, nayax samart'añ munta, sasipï yaqhipax sarakix, ukat kunjam samarsnax, mä usutakiwa samaraspax. Janipï cuando usutaxixa, ikiñanxi ukaxa, ay, janiw usutañ munkti, nax trabajiñak munxta sxapxarakipï, ukhamaxaya. Iglesian utjistuwa, ancianonaka, médiconaka, doctoranaka, ukhama utjarakistux. Ukat naruxa, jupanakaxa, kunapachati waynakataynaxa, China tuqiru sarapxatäna, mä universidad tuqiru. Ukatxa, mä doctora utjän wali uñt'ata. Apiculturista ukhamätanapï. Apicultura, awjanakampipï junurt'ix. Uka doctoraxa, chinopi uñt'ataraki, wal jaqinakapï sarapxarakix uka tuqirux. Janiwa mä suyt'awix utjxiti, uka doctoranakaxa, qullirinaka ukaxa, apanukxakiw jani qulla utjxit sas. Uka doctor chinorupï sarapxix, uka acupunturista jall ukhamarakipï. Uka ancianoxa, waynäkatayna uka ancianoxa, ukaxa China tuqina estudiatayna. Ukat jupa culturista, jupan yatiqarakitaynaxa. Ukat jupax yatiqañ war munataynaxa. Ukat uka universidad estudiasaxa. Ukat jupaxa, ukat estudiasaxa, apu culturista uksarurakip sarataynax. Ukat nayaxa yatiqañ munta uka jilanakaru nayaxa qullt'añataki sas. Uka hermanoxa, jupaxa Coreanxa, jupaxa qullt'atapi, qullañpi yatiqataynax, ukat jichhaxa cristianoxarakipi jupax, Tatituru qhispiyasiñ katuqxarakitaynay. Ukat yatiqatayna, ukat jaqinakaruxa qullañ jupax qalltarakïna. Inas jupaxa wali qullqiniñ munarakchi. Ukatxa, walja jaqinakapi uksat aksat jutapxarak jupar uñjirix. Ukat kunapachati uka acupuntura, uka doctorax uskuxa, qullataw jaqix uñjasi. Ukat uka doctoranakaxa abandonxatäna usutanakarax, ukat aka acupuntura luriri ukar jutapx, jupasti qullatapi uñjasxapxaraki uka usutanakax. Ukatpi nanakaxa Dios pagartanxa Tatituruxa. Extranjeronak awisaxa nipi katuqañ munkarakitix. Uka doctoraxa, uka acupunturista doctoraxa, ukat wal yaqhipax yatiqañ munapxi. Ukat jiskt'iw kunats yatiqañ munapta sasa. Yaqhipax nayaxa yatiqañ munta walja qullqinak ganañatak sapxipi. Jumanaka kuns munaptaxa. Kunapachatix wal munapta kun yatiqañsa ukaxa, jiwas pachpar awisax aynacht'ayakirakipi. Janipi ukat ukham aynacht'añax wakiskaspati, fracasoruki saraspa. Aka doctor chinoxa, uka jilar uñkatasaxa. Ukatxa, janiw jupaxa jaqir qullañ munkit, sino que yatiqañak muni. Ukat jupaxa wal amuyt'än uka doctorax. Jupasti walja maranakarakipi, ukxa estudiataynax. Ukat uka doctoraxa, walja discipulonakanipi. Ukatxa, uka discipulonakaxa, wal munapxixa, qullqik ganañ munapxix. Ukatxa, wali filasipxix, ukanx qullayasiñatak usutanakax. Ukatxa, uka doctoraxa, uñjatänaw aka jilanakaxa, yatiqañ muni, ukaxa, qullq ganañatakik. Ukatxa, aka doctoraxa, amuyt'än kawkhanitix chiqpach jaqir qullañ munkän, ukaru qullañatak yatiqiri ukaruxa, uka amuyt'än, ukatxa yaticharakïnwa. Ukatxa, ukachixa, uka Corea markanxa, ancianowa iglesiana. Wali suma evangelio arunak qhanañcharaki. Jichhaxa, Nueva York uksa markan jakxarakixa. Ukan utjarakipi, conservatorio, ukan utji, kunapachatix coreografía jutki Nueva York uksaruxa, ukat aka ancianoxa, ukat kunaratutix nayaxa liwiqt uka alto patatxa, ukatxa nayaxa desmayawayt uka ancianopinar uñjitux. Uka doctoraxa, ukat nar ist'arakitupi, ukat nayaxa alto patan irnaqaskayäta, ukat escaleraxaxa llust'tawayiwa, pamparunax purta, ukat jani amtaskti sasaw naya sista. Ukatxa cuerponak uksat aksat llawqt'itu. Nayraqataxa nan kayuxapi uraqir purinxa, ukat wal usutänxa kayuxaxa. Kunapachatix seminarion kayät ukas, uka pachparaki liwisayätxa. Kupi tuqi, kupi uka usuchkatän. Ukatxa kupi kayuxaxa wali usutän. Aka kupi kayuxax wal ust'itan, cuerpoxax jani anchäkänti. Ukatxa ikiñarunar winkt'ayitu, ukat isinak apsutu, ukatxa, ukat mä reglapi apanix, plasticotxa, ukatxa aka purakaxpi, uka reglampix medición apsux, ukatxa, naruxa, kupi kayuxa uschitux, ukat, ukachixa, uka kayu, kupi kayuxaru apicultor uskutan sayat, pero janiw ukhamäkänti. Aka kururuxa, jall ukhitat mitt'itux, ukat 5 centímetros kururut manq'axar, alayarus phisqarak, jall ukhampi jupax mitt'itan. Akasti walipachat ukham, kunats ukham lurpachitu sasana sayat. Kunatsa ukhama nayarus qillqantitu sayatu. Ukat ukarupi acupuntura agujanak, ukatxa walpin marksutux uka purakarux. Ukatxa mayampi uskuntitux uka agujanak, ukat kunats ukhar uskpachitu. Aka ancianos jani walikpachati, qullitanit kunats purakar usutuxa. Kunatsa sayat nayax. Ukatxa narux ukham uskuntasaxa, uka acupuntura uskuntasaxa, 3 minutonak suyt'am sasa, ikt'am sasa, nax ikiwayxt ukatxa. Ukatxa jupaxa purinitanax, kunjamätas jichhax sawsit. Ukham pachpakiskt sawsist. Ukham pachpakiskt sawsist. A ver, sartapim chhasitu. Ukatxa, sarthapisaxa sillaru qunt'ayit. Ukatxa, kupixa, ch'iqax, kayunaka, nax llawqt'asta. Aka narux usutu sawsist. Ukatxa, waliki sakitu. Ukat pantalonaxa alayar lluch'katasaxa. Kupiw usutu. Ukat aka purakxana walja agujanaka utjäna. Ukat yaqha aguja aptasiriw sari. Mayampiw narux chhuqt'itu. Ch'iqaxarupi naruxa chhuqt'itux. Kupixa usutu, na yatwa situ. Ukatxa ch'iqaruw uka agujam uskuntitux. Ukat uqarjamakiw sana uñch'ukta. Aksa usutux kupiwa saskakt nayax. Vueltatx kupiruraki uskuntx, mayamp uskuntx, jall ukham. Walja agujanak ch'iqi kayuxarux junuritux. Nayaxa chuymaxan payacht'asxayätwa. Kunarsa akar juta apanipachitu sawsxit. Yaqha chiqa narapapxitaspäna sawsayäta. Ukat chiqa, qullanch sipansa, juk'ampt'aytaniwa sasaw sayäta. Kunats purakxar ukham agujanak uskutu. Ukat ch'iqi kayururak kunjamaraki ukasti sayätnax. Ukatxa qullataxataw situ. Kunjamrak akhamast qullasïnayast sawsista. Janjamaki walikit sayätu. 30 minut pasatatsti. Ukat agujanak q'al apsurxitux. Ukatxa kupi kayuxa wal llamkharitu. Ukatxa nayaxa, ay, ay, sayätwa, kunapachatixa kupi kayux llamkhitu ukhax. 30 minut pasxatatxa, agujanak q'al apsurxipanxa. Uka ch'iqi kayutpi uka agujanak apsurxix, purakxat. Ukat kunapacha usutamxa awisitataw situ. Ukat nayruxa, kupi kayuxa walpin llawq'sutux aksat uksat, jani usqhitanti. Jani usqhit, janixay usqhitamtixa, sawist'itu. Janiw sawsista. Ukat naksista. Anciano, mayst'amsa. Janjamakiw wal yatkayatat sasaw, nayax lup'iyat sasaw sista. Ukat mayjanapi uka tratamientopax uka ancianonxa. Ukat kupixay uschitana, ukat uksaruw uskutaspa uka agujanak sayätu. Ukat janipi ukhamäkantix. Ukatpi uka doctorapi, ukatpi uka doctoraxa, naruxa wal amuyt'ayarakitux. Yaqhip discipulonakapax qullqi ganañ munänta. Ukat yaqhipanakax qullqi munasakipi ukanak lurañ munapxix. Pero ukatxa naru wal yaticht'arakitän uka ancianox. Aka cuerpona nervionak utjki ukaxa, aka cerebrot saraqanix ukax akanakaruxa ordenarakix, ukat purakanjamaw uka nervionakax pasixsi. Purak tuqi. Uka purak tuqi uka nervionakax pasktaway kayu tuqirux sipi. Kunapachatix cuerposaxa usixa, nayraqataxa, kunapachatixa kupi kayux uskixa, cerebroru purix. Ukatxa siwa, kupixarakis usutaxa sarakipi. Ukatxa, uka cerebrotpi ordenanirakix. Ukatxa, ukaxa, kupixaru, cerebrox kunsa apanixa, mä ordena apanix. Nervionjama jutantix. Ukat purakanjamapi pastawayix. Kunsa uka aguja lurixa, uka nervio paskixa, uka nerviox pasankixa, uka kupi kayuruxa, ukat uka purakat agujanak uskituxa, jall ukatpi meditaynax, ukatpi medit'ataynax, uka reglampix, uka tatanapi, uka kawkhats uka nervio utjki ukaxa, kupiru pasi, ch'iqaru pasi, jall ukhamätanapi. Ukatxa, ukatpi purakaruxa, agujanakamp chuqt'atänaxa, jani kupi tuqir juk'amp pasañatak amuyt'aptati. Wali muspkañaxay uka luräwipa uka doctoranxa. Kunatsa, ukhama, aka, ukatxa, jan juk'ampi, ukaxa, kupi kayux usut, ukaxa, qullatañapkama. Ukatxa, usutuwa, usutaw jall ukhamapi p'iqisax lup'ix. Hospitalar sarañawa. Ukatxa, sarani, sani saranix, jiwaniwa. Usuntatächixaya, jiwaniwa. Jall ukhama aka p'iqitpi ukax saraqaniritaynax, taqpach cuerposarux. Kunapachatix uskituxa, jall ukhamapi awisaxa si saraktanxa. Ukapi p'iqitpi ukax saraqanixa, akaxa kupi tuqiru, uka qullatañapatak kunas uka agujax luratänaxa, aka purak tuqinxa, ukata saraqanisaxa, aka purakar, ukat jani juk'ampix sarkpat ukharupi, uka p'iqitxa, usutaw ukaw sasa jantix lup'tanxa, ukax puraka ukhar aguj uskituxa, ukapi sayt'ayiritaynax. Ukatxa, uka ch'iqa kayumax janixa uskax janiway, kupiki usutux sasa. Ukat ustamxsi. Aguja, ch'iqa tuqirupi agujanak uskuntix. Usutuwa, sasa, jall ukham sasapi nayax sarakta. Vueltata, ch'iqa tuqiruki mayamp uskutux. Nayarux aguj uskusta ukax wal ust'itu. Walja agujanakpi naruxa kayux, ch'iqa kayuxarux uskuntitänxa. Ukat ukhamakiw, ukat nayaxa, naruxa kupi tuqi usutu. Kunats ch'iqa tuqir uskusta sanax jist'ta. Ukatxa, ukas p'iqi cerebromaxa, ukaxa orden, mä ordensa apayankaspa, jall ukhamaw, usutuwa, usutuwa, hospitalar sara, medicamentonak umanta. Jiwataw, jall ukhamapi p'iqinxa jutix, ukat jutaskaki p'iqinxa lup'isax, ukat ordenax jutix cuerpo, ukatxa, kupi kayuxa, janipi p'iqitxay jutchix, ukat usutu, usutu, uk katuqix, uka nervio tuqi. Nayraqatxa, aka purakarupi agujanak uskunt ukampipi sayt'ayix. Ukatxa p'iqixa, Janiw aka p'iqitxa, uka nervionjam utjkixa, ukax kupixa, janiw uskitut. Chix ch'iqi kawirpi uskux akuj, ukatxa kunapachati chuqt'kixa, usuyasxixay, usuyista, usuyista, usa. Ukat, uka p'iqit lup'ktanxa, ukatxay, ch'iqi tuqirupi ukax usutu, usutu, awjan chuqt'atasasktanxa. Chix kupixa, mä juk'a samart'xipi, ukanxa, jall ukhamätaynapi, ukatxa Corea markanxa, yaqha anciano utji cirujanurakipi. Ukatxa 40 maraw jupaxa médico trabajix, cirugíanakwa lurix. Una may kutixa, ukat mä clientepa puritaynaxa, ukatxa, ukat operapxitänawa, ukatxa cirugía lurapxaraki, ukat aka purak kharjapx, ukat wali sumpin, sumpuni qullt'atänxa, ukatxa ch'ukthapxapxi, ukat sarawayxi, ukatxa qullasxataynawa. Ukham, ukatxa maranaka ukham pasakiptaway, pachpa uka lugararaki usutu, sasaw, jupax jutatayna. Ukat, uka doctoraxa vueltat kharjarakitayna uka pachpa. Ukat kunapachix yaqha operatäna ukaxa, qhanat janich. Kawkhati ch'ukutaki, kawkhat, uka mä chimpjamaxay ukankixa, cicatrizaw sapxix, ¿no ve? Mä chimpu utjix ch'ukutas qhana uñsti. Akaxa khart'atpacha, ch'ukutpacha, jall ukhama uñstix. Ukatxa, jupaxa, kunapachati uñjkixa, nipini kunas utjkänti, ni cicatriz, ni ch'ukuta, ni kuna. Ukaxa, uka doctoraxa, wali sumpuni operatapas, ch'ukutapas, janixay utjchitix kuna cicatriz, walt'at jaqinakpi jupax operarakitaynax. Ukat jupaxa, qhispiyasiñ katuqawarakipi, ukat janiw juk'ampis jupaxa juk'ampsa cirugía lurawayxiti. Ukat jupaxa, jan operasakiwa qullxix. Kunapachat hospitalar purkixa, jaqinakax jutiwa, ukatxa, jan zapatonakiwa, patiopanxa, muytayixa, q'arakayuki, ukatxa, luprak wal uñch'uki, ukatxa, laq'an sarnaq, ukatxa, patio muy, ukatxa, parlañapaw jupax. Ukat jupax sañapawa, qullataxtwa, qullataxtwa sasa. Ukatxa, aka evangelio arunakrak jupax jiskt'araki. Jumaxa, qullataxtaw, janiw juchanïxtati sasa. Kunapachati Jesucristo jiwawaykixa, ukhaw jumaxa, cruzana, qullata jikxatasawaytaxa, jall ukhamanakpi parlayixa. Ukatxa, uka pationxa, zapat apst'asixa, q'arakayukipi uka pation, uka laq'anakana, ch'ijinakan, sarnaqrantix muyuyix. Tatit Jesucristowa, nayaruxa, juchanakaxat p'amp'acht'awaytu, uka canceranaksa q'al qullt'awayxitu, sasapi jupax parlax, parlayix. Uka jornalpach parlayix. Nayaxa, qullatätwa sapi arsu. Ukatxa alaxpachar uñkatasa jupax Dios pagari. Uka jan zapatoniki. Ukham sarnaqrantayix. Kunjamsa uka doctoraxa, ukanak qhananchäna. Uka, kunapachatix electricidadaxa, ukatxa negativo, positivo ukhamaxay luzanxa. Ukatxa mantiwa positivo, negativo mistarak ukhamaxaya. Cuerposaxa, ukhamarakipi jutixa, jan walinak. Ukatxa laka tuqi mistanirak uka jan wali arunakax. Ukatxa anqaru mistsañapapi. Ukatxa uraqiru mistsux, janicha. Ukhama q'arakay sarnaqasaxa. Ukat q'arakay sarnaqasaxa, jall uka tuqipi jupax katuqxarakix. Ukatxa chuymaparu purt'xarakix, jupax sarakiwa, qullatät sasaxa, jall ukhamapi, qullataxa, katuqañaytaynax. Ukhamawa, Tatituxa qullt'asinxa, uka ancianoxa ukham yatichäna. Jornalpachaw ukham sarnaqarantix. Ukatxa doctorax jiskt'iw, kunjamätas, walikixtwa sasaw si. Yaqhipasti usutät sasipkaki. Janipini walikti sapa. Juchanïtwa sapxi. Ukat jani qullatäkti sasaw yaqhipax sapxix. Jiwmachakiniw amuyataxata, salla ukham parlapxix janicha. Uka doctor ist'asa. Jumax faltasktaw todavía sasaw arisix. Ukatxa mayamp muytaskaki, mayamp suxt kuti muytam sasa. Ukatxa mayampix muyaskakipi, mayampi paya. Ukatxa parlaskakitix siguinax usutat jani waliktas, parlaskakixa muyaskakiw. Kunapachatix sanuxt qullataxt sixa, jall ukhamaw jupaxa, ukhaw sayt'ayxix. Yaqhipaxa mä ur jornalpacha muyux. Yaqhipasti phaxsi, suxta phaxsi uka muyuyi. Ukak muyuyaskix q'arakayu, uka laq'anjama, ch'ijinjama, uka muyuyaskix. Ukat maynixa, yaqhipax wal iyawsañänixa, mayitak muytix, qullatakixiw. Uka acupuntura siski ukaxa, ukhamarakipi. Ukaxa, aka p'iqisanpi utjix usutu kayux, usuta akax sasa paltaxa, ukax ukhampuniw. Janiw ukaxa, hasta ukaxa parlaskakiw, usutuwa, usutuw sas, lup'iskakiw, jiwmachakiw, amuyataxat, jall ukhamaw, uka p'iqit jutixa, uka lup'ixa, uka kawkhati usktam ukaru jutix. Ukat saskakta, ¿no? Usutu, usutu, saskaktaxi. Amuyataxat, kunjamakinis wawaxaxa, jiwchixa, ichax kunjamakinis wawanakxax, kunakinis, jall ukhumax pienstax. Janipi uka janchimaxa, usutakiskipi. Janiwa usuntaña, uka akit jan walt'añax. Kunasa, uka p'iqiman, uka cerebro, ukaw lup'i, ukaw, uka usu ukarux sari. Ukataw, ukham usutakisktarx. Ukatpi, uka estrés siskixa, uka usu utjix, maynixa, lup'iski, llakisiski, kunakinis, ichax kamachakis, jall ukham lup'ipxix. Ukaxa, lup'i tuqipi uka jutix. Uka, nayax jiwawa, chachaxas yaqhawan minixaniw, jall ukham lup'ipxi wawanakxas kunakirakin, ukampix peoraki uka usuparux apt'asiskix. Mä uruxa, mä jila, mä kullakapi jawsanixa, Estados Unidos tuqit, doctoranakax siw. Utan samart'am sataynapi uka kullakarux. Ukatxa, ukat jilanakam, wawanakamamp jumaxa, qamart'am familiamamp satayna. Jiwataw satayna. Janiwpi ukat janir jiwkasaxa, suma manq't'asiski, wawanakapamp, familiapamp jakasis. Ukatxa doctorax jiwxataw sitanxi. Cancerananiw qullatäkaspat sataynapi. Utamanak samarxam sasa. Ukatxa pastor jawsasaxa. Ukat jumatix Tatituruxa iyawsaskstaxa, Tatituxa yanapt'ätama sasa. Ukat qhispiyasiñ aka kullakax katuqatan. Ukat qhispiyasiñ katuqasaxa, janipi iglesiarux jupax saririkataynax. Ukatxa profesoran jupax. Ukatxa Estados Unidos tuqinxa walipi qullqis jupanakax gant'asipxarakix. Esposopas uka pachparak. Wawanakapa wali sumakiw jupax jakasina. Ukatxa iglesiat jayankänapï. Kunapachatixa jiwxataw satänax doctoraxa. Ukat jupaxa llakisiñ qalltataynax. Ukatxa, kunjamatxa jupax amthapischi, ay, nayaxa salvación katuqstxaya satänapi. Ukata vueltata iglesiar kutt'ataynax. Ukata pastorax juparux parlxayataynax. Jiwasati cuerposatixa, Tatituwa aka cuerpos luri. Kunjamsa aka cuerpo Tatitux lurixa. Ukaxa, uraq laq'atxay luristuxa, uka laq'atxay jiwasarux lurt'istuxa, Ukat kamisas uka cirujano doctoraxa, ak kharjatayna, operatana, wali sum luratana janixa. Ukatxa, kunapachatixa jaya marat kutt'atana, janipuni kuna cicatriz utjkatantanicha. Uka pachparakipï cuerposaxa, ukhampi Tatitusaxa, jiwasarux lurt'asistuxa. Kunapachatixa, ukat aka amparar usuchktaxa, ukat kunas pasixa, tiemponakax pasi, ukat ust'asi, ukat wilax sayt'ixaya. Ukat chiqa, heridaxa utjchix wilaxa, t'akt'akiwa. Ukat chiqa, ukham tiempasipana, uka jakataxipi. Kunapachatixa, jiwas cuerposanxa, uka cuerpos pachpatpi mistanixa, ukat jakayixa. Ukatxa, operatax wali suma qullt'atätanixaya. Jall ukas pachparakipï cuerposaxa. Ukat aka p'iqisanpi utjix, ukat ukapi janix tijkistutix. Aka cerebrosanaw jan wali lup'iwinakaw utji. Ukhamaniw, akhamaniw lup'ix. Usuntatächixay, akhamaraki qullasïtista, jall ukhamanak lup'ipxixa. Ukat mä jaqixa, wali llakitxa, jupax wali sufriñ qalltixa. Ukat uka kullakax pastor jawsasaxa, uka cancerax jan walikiti sasa. Ukatxa doctoranakaxa quimioterapia lurapxitan siwa sasina. Quimioterapia ist'aptati, mä wali jaqirux uka kuna virusati aka cuerpo canceran utjixa, jall ukanakpi uka quimioterapiax jiwarayix. Ukatxa jiwayiwa, ukatxa cuerporuxa q'al aynacht'ayarakix. Quimioterapia katuqapkixa, ñuk'utanaka jalartaraki. Q'al ñuk'uta jalartxix. Ukatxa medicamentonak churarakiwa juk'ampirak aynacht'ayi. Cuerpo, janiw cuerpo q'al aynacht'xixa. Ukatxa janiw ch'ama utjxiti, sarnaqañatakixa. Uka pastorapi ukham yaticht'askäna. Jumatix uka quimioterapia katuqätaxa, aynacht'ayätamwa. Cuerpomax ukhamarakiw, uka cancerax qullataniw, y cuerpomax ukhamarakiw q'al t'ukartawayätax. Kuns ukatchix max iyawsañamaxa. Tatitu aka cuerpo lurixa, y juparakiwa, nayaxa quimioterapia, jupax katuqanixa, ukat manq'antarakin manq'xa, alimentasirakinixa, ukatxa aka cuerpoxa, vueltapi jaktatanix. Ukat punkuparu jist'antasitaynaxa, ukatxa manq'xa uskutanaxa ukhar akharu. Taqi chiqa cuartonakaru uskuntataynax, uk sarasaxa manq'arakïn, akhan manq'arakïn. Ukatxa manq'antas, manq'antasaxa, jani manq'añjamäkit, mayjawa, naxa apsuñak munxta san. Axtasiñaki jutxi uk manq'ax sasaw san. Jani manq'añ munkänti. Ukatxa q'alaw t'ukaxän jupaxa. Ukatxa, ukata ukhamarupi pastoram jikthaptataynax. Pastor, jani manq'añ munkti sasaw sataynax. Kunats jan manq'añ munkta? Wali q'allk'uwa sasa. Ukatxa apsqaktwa. Janiw acht'ayañ puedkti manq'xa. Ukata pastorax satana, jumax manq'añamaw. Ukat kun lurañapas usutanakaxa. Inas usutanakax anchhit urasana ist'asipksta. Ukat cuerposati walixa, uka defensa siski uka walt'atächixa, jani kunas aynacht'aykistuti. Uka defensa utjañapatakixa, wali sum manq'asiñasawa. Ukaw yanapt'i jiwasanxa, wali sum sayt'asiñasataki. Ukham sasina uka pastoraxa, mä ur ukhawa, wali sum parlxayäna. Uka mä autoxa, janiti gasolinanïk ukax sarnaqit janicha, janixi sarnaqxitixa, ukat chiqa gasolinaru jumax warantanta ukaxa, wali suma jupaxa, janiti uka auto jiskitixa janiw, nax manq'añ walïktix jiskiti janixaya. Ukat munikir jan munkir gasolinax warantixaya. Ukatxa sartaywakiwa, sarnaqixaya, jall ukas pachparakipi cuerposaxa. Janis uka manq'asay, janis walikix manq'antaskañaki, uka awtjama. Kunapachatix uka gasolina warantixa, awtux sarnaqakixaya, jall ukaspachparakiw jumaxa manq'añamaxa. Ukhamarak ist'asaxa, uka kunas manq't'añasakiw, uka kullakax ukhampi manq'atänax. Ukaxa waliptayxaya janicha. Kunjamas jumanakatakixa. Wali sumaxaya. Ukatxa manq't'asixa. Uka quimioterapia luratpachasa, janiw ñuk'utapas jalartkänti. Kunapachatix quimioterapia katuqapki ukaxa, q'al aynacht'apxixa. Pero jupasti manq't'asitan, manq't'asitan, janiw q'al aynacht'kän, ñuk'utapas jalartkarakïnti. Kunapachatixa mä hermano uñjaptatixa, ukax kunjamsa jupaxa, mä testimonio churasaxa, jiwasar uñst'aytan uñjaptaxaya, kunjamas canceratxa jupax waliptatan ukxa. Ukatxa jupax testimonionak churi, arunak qhanañchi, como sum manq't'asisaxa, qullasispat janich. Qullasixaya. Ukatpi usutanakaxa manq't'asiñapax. Ukat kunapachatix mä jaqix usutaki ukxa, janiw manq'añ munxiti. Usutanakax janiw manq'añ munxitix. Janixa yaqhipanaka munapkit manq'xa. Kunapachatix wali sum manq't'astan ukaxa, ukatxa, uka jark'aqki, uka defensa satakixa, ukaxa, wali sumapi ch'amanipi, ukatxa, qullatakipi jikxatasxarakix. Ukatxa, uka doctorax lupir uñch'ukisa, ukatxa sarnaqasa, aksar uksar muytasa, ukatxa, jupax qullata uñjasxix. Ukatxa, Tatitux jiwawayiwa, Jesucristo jiwawayiwa, juchanakax q'al p'amp'achawayitu, jichhaxa nayax qullatätwa, sasinapi arsux. Ukatxa qullatänwa. Uka usupaxa chhaqataxänwa. Qullata. Ukatxa uksar, aksaru sarnaqarakix. Mä urupi muytix. Ukat jupax lup'irki jiwchixay, jiwchixay sas. Ukat uka doctorax kuna receta churitan. Ukat recetapax kunansa, muyuñapanwa. Uka laq'a patanakana, ch'iji patanakana, muyuñapanwa. Ukatxa nayaxa qhispiyatätwa. Ana, Tatit Jesusax juchanakax apawayxi. Jall ukhamapi jupa, ukham palt'asyapi muytanxa, qullataxtu, qullataxtu, Tatitu qullatax, Tatitu apawayxi q'ala t'aqhisiñanakax, usunakax, jan walt'añanakax, apawayxiw, jall ukham palt'asya muyun jupax. Ukhamaraki ukat manq't'asirakïna. Ukhamaw uka doctoraxa yatichäna, amuyt'ayarakïna. Ukat, kunatsa kuns qullt'ixa, chuymanakap qullixa. Ukatxa chuymanakapaxa qullt'atäxipi jakaskiwa. Ukat chuymaxa jiwxi ukaxa, jiwataxiw, janchis taqikunas. Ukatxa, khititix jani waliptkatskixa, chuymapax jiwaskiw. Ukatxa, cuerpopaxa, chuymarusa ch'amanchaskakiw, porque chuymaxa wali llakitächixay. Aynacht'a. Ukatxa, kunapachati ukham sistanxa, jan ch'amanikipi tukxtanx cuerposa. Kunaskpasay, autoxa, gasolina warantataxa, sartawayixa, hasta, janisay munkpan gasolina warantayasiñaxa, ukatxa, sartiya gasolina warantataxa, sumrak funcioni, sumrak sarnaqaraki. Jall ukhampi uka kullakax uk ist'asaxa, ukatxa amuyt'asiwayiwa, y ukatxa qullt'asiwayixiwa. Ukat yaqha kullaka utjarakïn, ukapachpa canceranirakïn. Wali jupaxa ch'aman jupar parlxayañax. Ukat uka pastoraxa vueltat yaticharakïna. Diosawa aka janchis luri, aka jiwasaruxa sasina. Kunapachatix jiwasax manq't'asiñäni, ch'amanïñäni, ukkhaxa Tatitur jiwasax iyawsarakiñäni. Ukatxa, juk'at juk'atxa, atipt'ataw uka usunchix sasin. Ukat uka kullakax manq'asa, ukatxa apsurakikiwa, kutsuyanxiwa manq'antki ukax. Ukataw suerunjamaw uskupxarakïn juparux. Taqi kuns apsxakïn, manq'antan apsxakïn. Ukatxa suer uskuntapxa. Ukatxa, ukham walja uskut uskutaxa janiw puedxänti mantañ uka suerusa. Ukat qhipatxa, umantan uks apsuyxarakïn. Umantan kutsuyanxarakïn. Kutsuyanirakïn. Janiw puedkänti sayt'ayaña purak manqhaparu. Uka taqiw sapxäna jiwaniw sasina. Janiw manq'añ puedti sän jupaxa. Taqi kuns manq'antxa apsxakta, umampacha apsta. Qullanaksa umanta uks apsxarakiktwa sän jupaxa. Wali jupas tukusita t'ukharatänwa. Jiwakipuniniw sapxän. Ukatxa walrak usüna. Janit um puedkarakta sasaw jiskt'än. Ukatxa kutstayxaktwa umxa sasän. Ukat arroz manq'antamcha sasa. Mä cuchara arroz manq'antam sasaw sän. Ukatxa manq'jam sän. Ukat ukax chhaqtpan sam ukakam. Ukat janiw uka rectok manq'antatat jankuchasti, inakipini lakamanxa, hasta manq'askaki mä cuchara q'al chhaqtañapkam, jall ukham. Ukatxa ukhama manq'asaxa chhaqtxänwa. Ukat pastorar ist'asaxa, yaw sasaw, mä cucharaxa, hasta manq'acha, manq'ana, hasta walpin manq'jana, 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 chhaqtawaxakitaynaw. U chhaqtxatanaw, ni utxatanat lakapan arrozax. Ukat manqharupi mantawaxataynax, juk'at juk'ata mantataynax. Arrozax manq'antas, manq'antasaxa, ukatxa chhaqtawaxatänaw, manq'as, manq'asax. Mä cuchara, ukham luratan. Ukat payaxatayna. Qhipat kimsaxan. 15, 15, 20, jall ukham manq'asaxa. Ukatxa cuerpopaxa ch'amanixänwa. Defensanakapaxa waliw ch'amkatxatxatayna. Jichhaxa waliri k'intatarakipï. Ukatxa qullt'asirakiwa, atipjawayiw uka canceraruxa. Inas jichhax jumanaka usuta sikxatt'asipxaraksta. Janisa maynis utjapkatäta aka alwatanxa. Manq't'asiñäni. Kunapachatix maynix usutäkixa, janiwa kunas lurañjamäkiti, wali t'uka jikxatastan, jani ganasas utjkarakiti, jall ukhamätanpi. Ukatxa, nayraqatax sumanqt'aña. Ukatxa, utjañaparakiwa fe, uka kunatix iyawsañäk uka. Tatituxa juchanakax q'al p'amp'achawayitu sañasa. Ukatxa, uka usutaxa qullasiskiwa. Ukatxa, jupaxa jiwawayi jiwas layku. Kunats jan jiwasaxa qullatäksnaxa, qullatäxañaxasawa. Ukat waljanixa ukham qullata jikxatasipxaxa, aka alwatanxa, Romanos qillqatpï jiwasax liyt'awaraktanxa. Uka Romanos capítulo 8, verso 1, uk liyt'awaytanxa. Jichhasti janiwa kuna juchanchäwisa utjkiti Cristo Jesusankirinakatakixa. Khitinakatix jani jakapki janchin munañaparjama, jan ukasti ajayun apnaqata jakapki ukanakatakixa. Ukatix jan walinak lurawaytanxa, pero kunapachatixa Tatitumpïxtan ukkhaxa, janiw juk'ampi juchanchäwi utjxiti. Tatit Jesusaw q'al q'umacht'awayxistutu, kunayman jan walinakampacha apsuwayxistutu. Taqi, taqi jiwasaru q'umacht'awayxistu Tatitusaxa. Kunapachatix Tatitumpïktanxa, janiw utjkiti juchanchäwix, uka qillqatanakan sistuxa. Tatituxa q'umachiwa. Y taqi kunsa askiru tukt'ayarak, ukham sixay arunxa. Khitinakatix iyawsapki, y janiw utjxiti juk'ampi juchanchäwixa. Khitinakatix jan iyawsapkixa, ukat kun sapxisa, jupanakpachaw juchanchasipxi. Qhanawa Tatitux cruzan jiwawayixa wilap wartasina. Ukatxa uñicht'ayawayi, ukatxa, ukat qhanakpi jupax uñicht'ayawayix. Ukatxa jiwasa q'umatanwa, justurakïtanwa, si. Janitix Tatit Jesucristor jiwasax iyawsktan ukaxa, kunats juchanchastanxa, jupan lup'iwinakapï juchanchixa, kunapachatix jan iyawsktan ukaxa. Mateo qillqat thaqt'asipxañäni. Capítulo 12, Mateo, verso 31. Capítulo 12, verso 31. Ukatpï sapxäna jaqinakaruxa, taqi juchanakapaxa perdonatäniwa. Taqi jan wali arsutanakapasa, ukampis qullan ajayu contra jan walinak parlirikchi ukaxa, janiw perdonata. Ukham sistuxaya. Ukatpï sapxsmaxa, jaqinakaruxa, taqi juchanakamaxa perdonatäniwa. Taqi jan wali arsutanakapasa, ukampis qullan ajayu contra jan walinak parlkchi ukaxa, janiw perdonatäkiti. Tatitun arunakapa yaqhipanakaxa wali jan walinakpi juchanak lurawapxix. Ukat Tatituxa ukax q'ala q'umachatäxiwa, p'amp'achatäxiwa sarakipï. Kunakis juchaxa, ukaxa janiw perdonkiti, ukax kunasa. Kunatsi jan wali. 32 ukhanxa, khititix jaqina yuqap contra parlkän ukaxa, perdonatäniwa. Ukampisa, khititixa qullan ajay contra jan walinaka parlanixa, janiw perdonatäkaniti. Akapachansa, ni khäpachansa. Ukhamapï aka arunakaxa sistuxa, ukatxa maynix saspaxa, nayax juch lurta, pastor, saspaxa, jupasapakiw yatisixa. Uka juchaxa, inasa jan walinak lurchixa, Tatit Jesucristoxa, kunapachat iyawstan ukaxa, taqi juchanakasa q'umacht'awayxistuxa. Ukhamaxaya jilanak kullakanaka, y akanxa Biblian siwa kunas jan juk'amp perdonatäkanixa, kunas ukax qullan ajay tuqi contra parlata uka. Qullan ajay tuqi jan walinak parlatasa. Hebreos qillqat thaqt'asirakiñäncha. Hebreos capítulo 10. Hebreos capítulo 10, verso 7, ukawjit liyt'añäni. Ukatwa sista, Dios, ya, ukatwa sista. Del libro de Hebreos, capítulo 10, el versículo 7, ¿encontraron todos? Jikxataptati? Ukatwa sista, Dios nayawa jumana munañama phuqhiri jutta. Kunjamatixa nayatxa librona qillqatäki ukhamarjama. Tatit Jesusaw parlaski, akan sixaya. Dios nayawa juman munañama phuqhirix jutta sixaya. Tatit Diosana munañap phuqhiri jutatan Jesucristoxa. Uchunxa, nayraqata siwa, janiw Diosaxa munkiti janirakiwa jupatakjamäkiti sacrificionaka, animalanaka, luqtäwinakasa. Akanxa, walrak amuyt'ayrakist jiwasanxa. Diosax kuns jan munkatanaxa, jiwasan ofrendanakas jan munxataynatix. Sacrificionak jani munxataynatix, jani munxanti. Kunatsa nayra testamentonakanxa parlpachän sacrificionakata. Ukaxa juchanak p'ampachayasiñatak janicha. Ukatawa juchanakasaxa. Uka luqtäwinak sarpxatanaxa q'umachänu. Pero janipi wali sumpinaxa, ukax q'umachkatanatix, jall ukhampi ukxa amuyt'ayäna. Icha mä uñtasiwi tuqipi ukax. Aka Biblia liyt'asaxa, leyixa, mä ch'iwir uñtasitapi, Tatituna leyinakapa, mä ch'iwjama. Jichhaxa janipi kunasa ch'iwix uñjasi, kunasa chiqäkixa, ukatxa cuerpowa. Mä ch'iwinixay mä jaqixa. Ukatpi mä ch'iwjamapi leyix. Ukatxa, Tatit Jesucristoxa, ukhakamaxa, kunacha nayra testamentonxa ofrendapxäna, sacrificionak lurapxäna, ukax mä ch'iwjama. Ukat jichhaxa chiqpach cuerpo ukax khitisa, Jesucristowa. Mä ofrenda kipkakipi jupaxa, ukatpi jupaxa Tatituna corderopänxa. Nayraqataxa siwa, janiw Diosan munkiti, janirakiw jupanakatakjamäkiti sacrificionaka, animalanaka. Janixay munxataynatixa, uka sacrificionakxa, luqtäwinaka, ni jucha apaqatañak, ukat saskakirakipi, ukatsti sarakiwa, oh Dios, aka jutwa jumana munañama phuqhañataki. Ukaxa sañ muniwa, apaqaña uka sacrificio ukatsti, jakiri sacrificio uka lanti uskum. Janiw jiwasaxa alaxpacharux mantksnatix ukhamakixa. Janiw maynixa ukhamakix mantkaspati. Yaqhipanakax sapxarakipi, nax mandamientonak phuqt'äxa, jall ukataw nayaxa alaxpachar mantä sapxarakipi, janipi ukhamäkarakiti ukax. Ukatpi mä ofrendjama Tatituxa, Jesucristoxa luqtawayi. Jesucristo tuqi, wilap tuqirakipi q'al q'umachawayistuxa, jiwasana q'ala juchanakasxa. Ukatxa, Diosaxa jiwasaruxa qullanaptayistuwa. Cristo Jesusan Diosana munañap phuqhatap layku. Mä kuti wiñayataki jupa pachpa cuerpop sacrificio luqtasina. Verso 10 liyt'xtanxa. Ukhamapi akapach uraqinx taqpach jaqinakana juchapa apaqawaytänaxa Jesucristoxa. Taqi ukataw jiwasaxa q'umacht'atäxtanxa, qullanaptayatäxtanwa. Diosan munañap phuqhatap laykuwa, Mä kuti wiñayataki, qhanakxay arunakax parlaskixa. Kunapachatix Jesucristoxa cruzan jiwawaykixa, ukapi Tatitun munañapa lurawarakixa. Ukatxa Tatituxa jiwasaruxa qullanaptawayistutux. Jiwasanakaxa aski chiqarakixtanpi. Ukhamapi arunakaxa, ukati Tatitun cuerpop tuqi may kuti y wiñayataki sarakipi. Ukatxa mä jaqixa nayra testamentonxa, juchar purinxa, ofrendanak apanina. Pero kunapachatix Jesucristox akar purinitaynaxa, ukaxa, uka wiñayatakirakipi, jupaxa q'umacht'ataynaxa. Ukatxa sarakiw taqi judío sacerdotenakaxa, sapüruwa sacrificio luqtirïna. Uka pachpa sacrificionakawa sapa kutisa luqtasipki. Ukanakaxa janiw kunapachasa juch apaqkaspati, siwa arunakanxa. Akaxa mandamiento tuqinakpi yaticharakistuxa. Leyxa mä ch'iwjamawa, janiw chiqäkiti. Walja nayrax sacerdotenakaxa, qawqha mar sakapachixa, 60, 70, 80, kunapachkama sakapachixa, 90kama. Ukatxa jupasti bastón ayt'atakipis sarnaqxaraki, kunjam sacrificio tabernáculo luqtaspax, jiwjiwkasti, yaqharak ut'ayxapxarakixa. Walja, ukatsti Jesucristox mä kuti wiñayatak taqi juchanakatsa sacrificio luqtasiwayi. Ukatsti Diosan khupixapan qunt'ataskaraki. May kutikiwa Tatituxa sacrificio luqtasiwatanax Tatit Jesusaxa, ukatsti khupixapar qunt'ataskarakiwa. Kunapachatixa aka uraqir jutkatayna ukaxa, Tatituxa, Jesucristoxa, cruzan jiwawasaxa, wiñayataki, may kutiki jiwawayixa, wiñayataki. Ukatawa Tatit Jesucristoxa aka uraqir jutataynaxa. Ukat sarakipi, ukanwa jichhaxa suyt'aski, taqi uñisirinakapaxa, kayuparu uchatäñapkama. Mä sapa ofrendakiwa, khitinakatixa kayus katuyasxi, ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi. Mä sapa ofrendakiwa, khitinakatix katuyasxi, ukanakarux wiñayataki q'umachxi. Wiñayataki q'umachiwayxatana. Mä kuti ofrendakiw luqtawaytanaxa. Utxa q'umachataxiwa. Jupanakampi uka arust'äwi lurkän ukaxa, uka kipka arunakan, ukhamawa siwa Tatituxa arunakaxaxa. Qullan ajayun ukaxa yatiyistuwa, nayraqatasti siwa. Khitisa luratayna ukaxa. Pastorati, jumanakacha. Qullan ajayu ukxa yatiyistu. 16-nxa, jupanakamp uka arust'äwi lurkä ukaxa, chiqa arunakawa. Akhamäniw siw Tatituxa, arunakaxa chuymanakamaruw usku, p'iqinakamaruw qillqantaraki. Ukham sixa, Tatitun qullan ajayupaxa, mä testigokamapi sayt'ix. Ukaxa mä machaq paktjamapi. Ukatxa, Tatitux kun kawkharus qillqantanixa, chuymanakasaru, p'iqinakasaru qillqantanixa. Nayraxa kawkharus qillqantatänixa, Qalanakaruw qillqantatan Antiguo Testamentonxa, Antiguo Testamentonxa. Janiw lunthatasïtati, janiw jiwayätat, janiw wachuq juchan luratat, jall ukhamanak qillqataynax, janicha. Jichhasti, kawkharus ukanak qillqantixa, chuymasaru. Janiw, ukat maynix siwa, wachuq juchay lurañ munta, ukat lunthatasiñ munta, jiwayañ munta, pero chuymasaru qillqantxistuxa, ukatxa nayraxa qalanakaru uskuntataynax, jichhaxa chuymasarupi qillqantxistux. Ukaxa, jan walinak kunapachatix lurki uka lurix. Ukatxa cuerposaxa jucharu purxi, lunthatasiwa, k'arisiwa. Ukataw juchanchäwixa purxixa, jan walinaka, jiwañakiwa. Jichhaxa aka alwata lït'asaxa, aka qullan ajayusaxa, Tatitun qullan ajayupaxa yatichistuwa, amuyt'ayistuwa. Ukaxa mä machaqa pactopi, kawkharus qillqataynaxa, chuymasaru. Chuymasaru qillqantataynaxa. A ver, akaxa 10:17 liyt'apxañäni, taqiniw juntuk liyt'apxañäni. Kuns qillqataynaxa. 2, 2, 3. Janirakiwa mayampi juchanakamat amtaskxäti, ni jan wali luratanakamatsa. Kunasa uka machaq arust'äwixa, uka mä machaq pactoxa, kuns jan amtxixa. Janiw q'al juchanak q'al, janirakiw mayampis juchanakamat amtaskxäti, ni jan wali luräwimatsa sataynaxaya. Ukax wali muspkañaxaya. Awisaxa jaqixa amtapï, nayra sarnaqäwipa luräwinakapa, pero Diosax janiw ukhamäkiti. Jupaxa armasiwayxawa, janiw mayampis amtaskxäti sipï. Jaqixa amthapiwa, pero Diosaxa may p'amp'achixa, q'al p'amp'achiwayax janiw amtxiti. Janiw amtxiti. Ukat Tatitux sistu janiw nax amtxti luräwinakamax siwa. Jan wali luräwinakamax siwa. Kunatsa, uka Tatit Jesucristopi ukxa q'al cruzan jiwasa, wilap wartawasapi q'al juchanakasxa p'amp'achiwayxatänaxa. Janq'u khunur, janq'u t'arwar tukt'ayxataynaxa. Ukarux, qawqhanitix jan ukar iyawsapki uka arunakaruxa. Khitinakatix jan Tatitur iyawsapki uk jiwäwipxa. Kunsa amti. Amthapiptati. Jumanakaxa juchanakam amthapisapta, Tatitux janiw juchanakas amthapkiti, amtxiti. Ukhamawa mä machaq pacto Tatituxa qillqantawaytanax. Janirakiwa mayampis juchanakamatxa amtasxäti, ni jan wali luratanakamatsa. Ukhamapï kunapachatix juchanakaxa perdonatäxixa, janiw juk'amp juchax ofrendat luqtañaxa wakisxiti. Janiw juk'ampixa, uka juchanakat juk'ampixa ofrenda luqtañax wakisxiti. Sixaya aka 18 ukawjanxa, janiw Tatituxa amtxiti juchanakaxa. Jumanakaxa janiw sapxätaxa. Ukat jumanakati sapxätaxa, Tatitux janiw amtaskiti sapxätaxa. Ukanxa, nayaxa, ukat lunthatast nax tal fecha, uka amtastat janich jiskipxätaxa, pero jan amtaskxiti, kuns jichhax amtix Tatitux. Jiwasakiw amthaptan ukanakxa. Tatitux janiw uka amtxiti. Ukax wal amuyt'añasaw, yatiñasaw, iyawsañasawa. Jiwasanakaxa armasxañar sarakiw uka jan walinakxa. Kunjams ukxa q'al q'umachsnaxa, kunjams ukxan amtasnaxa, kunjams uka chuymat uka p'iqit apsnaxa uka jan walinakxa. Amtaskaktaxaya. Kunjams pichsna, q'umachsna. Diosa tuqitxa, janiw mayampis amtaskit jan wali luratamxa. Jumanakasti, kunjams jiwasaxa armasnaxa juchanakxa. Akan qillqatawa. A ver, 15. Jupanakampi uka arsuwi lurkta ukaxa, aka qhipa arunakanxa akhamaniwa sixaya. Siwa Tatituxa, arunakaxa chuymanakamaruwa usku p'iqinakamaruw qillqantaraki, sixaya. Ukhamapï Tatituxa, chuymanakamaru uskuxa, p'iqinakamar qillqantarakis. Ukaxa, juchanakamatxa janiw amtaskxati, ni jan wali luratamsa, sarakipï Tatitun arunakapaxa, ukapï jichhaxa chuymasankixa. Ukaxa, juchanakas patxat q'umacht'awayxixa. Waljanipï Tatit Jesusaruxa iyawsawayxapxarakix. Ukat sapxarakipï, wal yaqhipanakax imasipxi juchanakapxa chuymanakapanxa. Janiw Tatitu jumanakax q'umaxaptawa, q'umachataxaptawa, sasapisix, pero ukat jaqix kamsisa, juchanïtwa, juchararatwa, saskakiwa. Janiw, amthapiskakiwa, na ukxay lurawaysta, akxay lurawaysta, kunjamarak upast, q'umachaspasti, pero Tatitun arunakapax siwa, nayaxa p'iqinakamaru qillqantaxa, chuymanakamar uskuntawa, sarakiwa Tatituxa arunakap tuqixa. Chast pichxaptati, ukhamakich amthapiskakta jan wali luratamxa. Ukapachaxa k'aristwa, uka horanak wachuq juch lurta, jan walinak lurta, jall ukham amthapisipkakta. Tatituxa iyawsaw tuqi, jiwasaxa iyawsaw tuqixa q'al amt'asxsnaxa. Kunapachatix Diosax jiskt'ätam ukaxa, ukatxa, nayaxa, jumanakaxa q'umaxaptawa, chiqaxaptawa, askixaptawa, q'al juchanakama q'umachatix sapxitam, sasaw sarakix. Jumax amtastat janicha, siwa. Ukat jumanakax kamsapxasmasa. Janiw nayas amtaskarakti sätawa. Kunas q'umachataxtu, janiw nax amtaskti. Kunapachatix Tatituxa q'al juchanakax q'umachawayxa jan wali luratanakampicha. Qullan Ajayuxa mä testigojamaw sayt'i jiwasatakixa. Tatit Jesucristo tuqipi wiñaya may kutikiwa, Tatituxa cruzan entregasiwayi, y wiñayatakiwa uka juchanakxa q'umachawayxistu. Ukaxa mä antiguo pacto yaqha, jichhaxa mä machaq pacto. Machaq pactonxa, jiwasaruxa, uka machaq pacto kumixa aka chuymaru p'iqisaru qillqantawayxixa, uka machaq pactompixa. Janiw Diosax amtaskxiti juchanakasatxa. Ukhamaxaya, amén. Janiw Tatitux amtaskxiti. Janiw amtaskxiti. Kunapachatix Tatit nayraqatan mä ur uñstkätaxa. Jumax wali suma wawataw sistaniwa. Janiw jumax nax amtasti kunjamas sarnaqayäta uraqinxa sistaniwa. Jumaxa wawaxatawa. Jumaxa chiqaxtawa, q'umaxtawa, Tatitu Jesucristo wilapaw q'umacht'awaytamxa, sasaw sätamxa. Ukatxa Tatitun Qullan Ajayupapi jumaruxa arsuyätamxa, kamsasay arsuychïtam Qullan Ajayuxa. Janit jumax amtasxt kunsa, Tatitu, saw jiskt'apxätax. Nayax janiw amtaskxarakti, sasa jumanakax sapxätax. Nayaxa q'umatwa, askïxaraktwa. Ukham sasaw jumanakaxa uñstapxätax uka nayraqatanxa. Ukaxa Qullan Ajayu pachpawa parlaskanixa. Ukatxa mä Qullan Ajayurakipi testigjam sayt'arakixa. Y Qullan Ajayurakipi uñjarakistuxa, kunjamtix Tatitu q'umachawaykistu ukxa. Aka Hebreos capítulo 10, ukanawpi yatichistuxa. Jiwasan qhispiyasiñasat, jucha p'amp'achäwit, uk q'al yatichistuxa. Jiwasaxa chiqätanwa, askirakïtanwa. Ukatxa, Mateo qillqatanxa, capítulo 12-nxa, taqi juchanakasapi p'amp'achatäxataynaxa. Mä sapa juchakiw, kunas ukaxa. Qullan ajay tuqi jan walinak parlañaki uka juchanixa perdonatäkaspat. Ukatapï wiñay t'aqhisiña infierno satak ukarux sarañänix. Ukatxa Hebreos capítulo 10. Kawkhantï yatichkistuxa, 16, 17, ukanak wal sum yaticht'istuxa aka Hebreosan. Aka 26-anxa, kunatix chiqäki uka aru yatkasin juchanchasipxäta ukaxa, janiw juk'amp sacrificio utjxiti juchanakasata sarakistuspi. Taqi jiwapxät sarakistupi. Jiwasatixa juchanchaskiñäni, yatkasina, juchax q'al perdonawayxistutu, ukat jucharuk puriskakiñänixa, jall ukapi, ukampix kun sañs munixa, takisksnas Tatitun arunakapxa, ukham sañ munixa. Aka 26-a ukhan parlxayaskistu. Ukatxa juchanjamäxtanpi yatisinxa, ukat arunakap yatkasaxa, jan jiwasa ukar iyawsktanti ukaxa, arunakap Tatit Jesucriston jiwäwip takisksnasa, jall ukhama amuyasxix. Walja jaqinakapis sapxix, juchararasktu. Kunapachatix juchararat sapxixa, ukaxa, uka Jesucristoxa inamayaki jiwawayi. Mä animalar uñtatak jiwawayi, sapkaspasa, jall ukhamawa, kunapachatixa jan jiwasax iyawsktana Tatitun jiwäwipar ukxa. 29 liyt'arakiñäni. Ukhamaxa, kuna jach'a mutuñasa katuqañäni, khitinakatix Diosan yuqaparu ukhamaraki wilaparusa jisk'achapxi, munasir Diosana ajayurusa jisk'achapxi ukanakaxa, uka wilawa arsutani, chiqa tukuyxixa, ukampirakiw jupanakaxa Diosataki yaqhachatäpxi. Ukhamaxa, mayamp liyt'apxañäni, ukhamaxa, kuna jach'a mutuñasa katuqapxani, khitinakatix Diosana yuqapar ukhamaraki wilaparusa jisk'achapxi. Munasir Diosan ajayuparusa jisk'achapxi ukanakaxa, uka wilawa arsustani, chiqa tukuyixa, ukampisa jupanakaxa Diosatak yaqhachatäpxiwa. Ukatxa kunapachatix jiwasax juchararätanistan ukaxa, Tatituna wilapa takichaskatätanxa sarakistuwa. Tatitun wilapaxa q'al juchanak q'umachistutuxa. Uksa takichasksna, jall ukhamapi. Mä kuna jan wali animalakas jiwkaspa jall ukhamapi jisk'achtan sipi. Ukatxa, walja khitinakatixa takisipki ukanakaxa, walja t'aqhisiwinaka katuqapxani sipi. Yatiraktwa, ¿no? Tatitun satapa, nayaru wakt'kitu mutuyañaxa, naya jupanakaru kutt'ayaskaxa ukxa sarakiwa, Tatituw markaparu juchañchani sasa. Ukatxa, jiwasax kunapachatix Tatitux ukham cruzan jiwawayki Tatit Jesusaxa, uksatxa, jiwasaxa q'umachata aski ukhamäxtanwa, santo satäxaraktanwa. Ukatxa, Tatituxa aka cuerposxa wali chiqa lurt'awayistuxa. Wali suma manq't'asisa, Tatitur iyawsasa, Diosax nampiskiwa sasax sañänixa, ukaxa p'iqinkanipi. Ukatxa ya, p'iqinki ukapi, nax janiw walïkati, janiw qullqinïkayati, nayaxa usuntäwa, usutätwa, jall uka p'iqimarux juti. Ukax janipi cuerporux samarayxit, ni chuymarus. Utjiw niyas jan walt'añanakaxa. Tatitun jiwäwipat tuqixa, uka jiwasa katuqawaytanwa, uka qhispiyasiña. Kuna problemanaka utjkixa, jan walt'añanaka utjkixa. Ukaxa Tatit Jesucristopi, ukxa askicht'askanix, askichanit janicha. Kunjamasa? Kunats jumanakax llakisipta. Nayas ukhamas parlt'u, ¿no? Ukhamapi, ukatxa saraktpi, awkixa ukx askichani sistu, ukatxa uñjtxa, ay, ichasti sas, preocupt'asxaraktpi nayax. Ukaxa, uka cerebronpi ukax sixa, jumaxa usuntätawa, t'aqhisïtawa, aynacht'ätawa sasa. Romanos capítulo 8 jiwasixa jichhürunxa liyt'awaytanxa. Capítulo 8, 13 liyt'añäni. 13 liyt'axa, 14. Jumanakatixa janchin munañanakaparjamaki sarnaqasipkät ukhaxa, jiwapxätawa, ukampis ajay tuqi iyawsapxäta uka janchin munañapxa ukaxa, chiqpachansa jakapxätawa. Taqi khitinakatix Diosan ajayupampi irpatak ukanakaxa, Diosan wawanakapäwa. Chiqpachansa Diosan wawanakapätanwa. Tatitun arupa katuqañäni. Supayaxa sallqhistupi jiwasaruxa. Uka lup'iwirupi jutixa supayaxa. Uka p'iqirupi jutixa, usuntätaw llakisita, jall ukhamanaka. Janipi jupaxa mä akch'asa munkitix, jumax aynacht'ätawa, jumax jiwätawa, aynacht'ätawa, jan walt'ätañanaka jutani, jall ukhama p'iqir jutix, ukham sapi sallqhistux. Ukatxa qhispiyatanakaxa, ukatxa uk ist'asaxa, ukaxa llakisiñanakpi katuqapxix. Pero khitinakatix jan ukar yäqapkixa, Tatituna irpatapi jikxatsipxarakix. Tatituxa sistu atipt'ätaw, sistu atipt'añäniw sapxarakipi jupanakax. Aka alwatanxa jichhaxa utjaniwa Santa Cena, uka utjani.